Ja gut, den ganzen Kram von vorn. This is a waste of time. We'll never get past that gate. We need you, son. Find another way in and open it from the inside. Hurry, we can't hold this position for long. Ja, da möcht ich rein. Pass uff, wo sin se? Einer da. Der fix, der schickt mich durch die Gegend. Need you, now! Double time! Na flott, Mann. Halt die Statt. Dann stürzt gleich ab. Come on, move, move, move! Soldier, what the hell are you waiting for? Get moving. We can't hold this position for long. Ja, Kumpel. Soll ich irgendwas machen, oder wie? Oder wartet der? Soldier! What the hell are you waiting for? Oh, da ist der Gegner. We need you now! Double time! Warum? Come on, move, move, move! Vielleicht sollt ich über die Flanke gehen, hä? Alter. Soldier, what the hell are you waiting for? Alter, weg da. Ja, rum bin ich schon mal. Oh. Die Mini fort. Ah, das ist auch noch, hä? Wo ist schon Mine? Concealed threat detected. Was sagt's? What's your condition? Da, Omi. Ja gut, im Alleingang. So, das Minenfeld. Sehr fix. Oh, das ist schon zerbröselt. Ja gut, muss ich entschärfen, oder? Hilft eh nix. Mach nix hinter. Das war's. Looks like we've taken out the gate defenses. We'll secure our position while you find a way to open the gates. Tor öffnen. Lethal electrical source detected. Aha. Moment. Zeit erhalten. Ich hab mich schon wieder gekrochen. Target in sight. Incoming! Damage assessment. Ja, so mal, hä? Sieht das auf Ärger aus? Ihr könnt's aber haben. Der ist fix. Ja, die schießen scharf. Aber die genauso. Die schießen nur schärfer. Ja, du nimmer. Pass auf, was hammer da drin Schöns? Thunderbolt, jawohl. You, get lost. Der hat nimmer gange. Aber der sitzt. Hat auch noch von doch. Pass auf, fehlt mir grad der Schalter. Alert. Stand clear of the train tracks as cargo exits the loading dock area. Meter da uff. Könnt sei, oder? Weiß gar nicht. Ja, und? Jetzt zeigt er wieder hinter, gell? Mit dem Radar. Scheiße. Wart einmal, das funktioniert bestimmt anders. Ich muss bestimmt die Zeit wieder zurückspielen. Mal wetten. Alert. Stand clear of the train tracks as cargo exits the loading dock area. Scheiße. Wart einmal. Grad der verkehrte Knopf. Alert. Stand clear of the train tracks as cargo exits the loading dock area. Rückwärts. Geht das? Ja, drin bin ich schon mal. Ja, du nicht. Pass auf, über mir. Oh, da kommen se. Ja, da drum, ha? Oh. Ja, da ein paar Freunde dabei. Oh Gott, schau dir das an. Nicht ein paar, ganze Händ voll. Nein. Ja, hier doch. Soldier KIA! Over here! Staying down! Schon über die Dose. Mal entschärfen, gell? Exercise caution. Friendly fire! Damage assessment! Alle hin? Noch net, gell? Zwo hammer noch. Na kumm, ich spring oba. Pass auf, oner noch. Wo steckt er dann? Okay, fix, wie kumm ich do uff? I got you. Watch your lines. Drop it. Ja, so, du glaubst das, ha? Leg dich doch hin. Ja, do kumm ich net uff. Do komischerweise schon. Ach so, pass auf. Per Aufzug. Nein, noch 100. Alert. Stand clear of loading area. Platform in motion. Loading Dock. Scheiße, hätt ich vielleicht drucken sollen. Alert. Stand clear of loading area. Platform in motion. Okay, Leit, do bin ich schon wieder rum. Abwärts. Oder Munition, die ich net brauch. Und dann möcht ich jetzt. Wo möcht ich denn hin? Möcht ich do rein, oder wie? Also, wart einmal. Trick 17. So wie meistens. Wir haben Plasma. Diese Sau, wo is er? Oh, Granaten. Hier, wer sieht doch, ha? Ich mein, ich war der beste Mann von ihnen. Ja, so bin ich bescheuert. Do pfeift grad noch alles. Jetzt aber. Speichern, jetzt komm ich. Okay, pass auf, wo will ich denn hin? Loading Docks. Ja, do möcht ich do hinter springen, oder wie? Oder do rein? Do is zu.